joto sanja kaham ani Facebook friend rongno tini ang Facebook o video khlaimani khe wahaise sini norok saimana je sini manai sanjana sung help khlailaye Bangalore hasteo tapopo treatment bagui thanja aba haike no sungte kesa sini bukuk Hasina kono bahai no sunsu balainai tamni hingke bobo cancer bemar bai manjak kungri tongkha abri bagui norongni thanio request khayo je sini manai Hasina no norok subanani bagui tei je suk mansak norok bini video no share khaidi tai joto no share khaidi norok je manmani koksa koknai norok chubalai tamni himba tripura sarok sabo ba ganang tong haitiba amni bai baksa borok no wansugi mano chubana ni mang ni tongo phiaba abo hingke kaisa no reason tripura ni tripura sarok ni thani wasugui hai ganang gurui sungsu ya borok mang gurui bwsama mang kebo sini tripura o crorepati ni gurui aboni bagui joto ni thani chubajo nango norok please khaiye norok sini bukuk manai Hasina no bonoro chubadi tamni himba bo belai kheno tabo sakhan yang bo wana jak sai nang mayang cinta nanjak je bo sini bukuk sanjana no social media ni bisingtwi bono help khlaiman nungman bagui chubajo khlaiman nungma bagui bono bo tabo kaisa chubajo ni bagui request khayo bobo chubajana muchungjago bobo hamna muchungjago bobo bini live hamna muchungjago so roni thani o ang request khayo if norok jodi no possible hingka ke norok koksa kongnai je mamani norok chubadi tai bini video rok no bo share khaidi tai joto no content creator rok no ba ang request khayo norok ni je mansa norok bo share khailaidi bini photo rok no share khaidi tai sini artist no ba ang request khayo norok bo chubajadi sini bukuk Hasina no tai sini sir songrok no ang koijao sini TTAADC ni CEM MDC tai sini tripura hasteni joto rampusa ganang sini tripura sa business khaitongnai baniya khaitongnai brok no bang koijao tai sini sir CM no bang koijao tai sini joto taku bukuk dara manai chunang koijao norok joto no sini bukuk Hasina no bo norok ni manai hinui nini bwsajak khwnai ni nogi borok khwnai norok bo chubadi norok ani kok no chaya tongkhe nakarjadi joto no chwng chubalainai chwng kwthang tongsak sabo tamung no monsa siya am bagui chwng kwthang tongsani no je mantwi chwng chubalainai amni bagui norok ni thani o request norok chubadi hambai.